Hiai tangthu ahihleh Alan Tombing in a gelh ahi a, amah gelh dandan in ka hon sim khe di. 1981 a kipat 1997 kum vel in Lamka tungte teisiang a lou bawl a kitam mahmah hi. Kei ngei leng ka pute lou a va kuan zel, zui zel a, ka giah ni leng om sam hi. Lou bawl peuhmah a thanuam ua, kuhkal ua hon suphur thei mahmah ua, huai hun lai khawng ka ngai mahmah hi. Gamlei a hoih a, haichi a hoih thei mahmah a, bal, begap, alu, vaimim, ankam, malta, tangmai leh a dangdang chihte bang puak senglou in a nei thei uhi. Lou gei a tui luangte zotui a kichi hi. A tui vot in lim thei mahmah hi. Nasem gim kisa huai zotui kon dawn hial bang, kihalh zot zou a thathak kinei mah bangin ka gimna tengteng leng a bei thei hial hi. Gam nuam, gam hoih, lei hoihna mun tengah leng a hoihlou mah gen ding om zel a, dawite thilhih nasep ana om teitei sek hi dan ahi. Pi Thansei lou buk, lou lampi kiang chet ahi a, ka pute lou mun tun theihna dia huai mun lampi zui phei ngai teitei ahi a. Pi Thansei lou buk kiang chet ka tung toh kiton in, ka chimul teng hon thou a, lau in ka tai zel hi. Amah lou buk kiang chet ka tung toh kiton in, thil lauhuai mahmah ka feel theih khat om ahi. Ka pumpi taksa toh ka lungsim in leng feel thei ahi a. Huai omdan tak ahihleh, mi na lauh mahmah hiam khat in nang hon mat tum a, hon delh ta. Huai na lauh luat ziak a nang tai ta, huai na mi lauh pen in leng hon delh phak dek chiang a, na lauh dan toh na nungzau dan na feel thei oi maw? Tua ka gen leng huai toh kibang ahi aw. Amah lou buk pel a ka tai zoh chiangin, bangmah ka chi nawn kei zel hi. Ken leng maksa in ka pu ka dong a, aman leng ana tuak sek a. Midang leng huai mun mah ah a pai chiang ua, huchi vek zel uh ahi, hon chi hi. Ka pute lou buk gei a ka pu Zam in leng giahpih mikhual a nei zel hi. A mikhualte ahihleh Burma lamte ahi ua, kau toh dawi nei uh ahih ziakin, nitak chiangin ka pu Zam lou buk gei lakah a kau toh dawite meiam bang sim vak hoih zawzente leng muh ding a tam thei mahmah hi. Ka pi Zammawi in leng sikha a mu kha ta hi. Huai omdan tak ahihleh, nitaklam dak 2 ging ta ahi a, amah leng lou khou lai khawl zual a ka pi Murthangpui lou buk lam a et suk leh, Pu Thangbul toh kibang chet tempawng tawi a kinawh hehu in amah lou lam zuan in hon pai tou mu thei hi. Aman leng huai Thangbul leng damlou gim mahmah a, si dek phialphial a inn a om hilou a maw chi a, maksa lua a en en nilouh ahi a. Chih leh amah kiang naih deuhdeuh ta tempawng vil zatzat a singkung neu simsimte khawng ban sa din chin, Pi Zammawi kiang nai mahmah ta tai thoh zawzen hi. Pi Zammawi omna mun tung manlou ziakin kalsawm chih khawng ah Pu Thangbul muh theihlouh in hong mang daih a, kuamah muh ding om nawnlou a, amah leng lau lua a om thei nawnlou in, a lou khou lai bang om ngam nawnlou in, a tu toh seng singpuakna a zat sek leng taisan hial in ka pu lou buk lam ah hon tai tung hi. Ka pu Zamkham zi, ka pi Pari ngei leng huai lau a ka tai sek zelna mun ah khatvei sikha a muh ziakin khua phawk lou in lei lak ah puk suk top hi. Lamka tan hon puak tung uh ahi.